Amateye mochinse chia matongo yira se wodi ya Bukeira ime ya North Mugirango igegendete kuburia ugusirwa elikomoenia umwanchuobo amate mugaka mugambi nyabongoye nigo yasirio umwanchuobo uyu ibuguika ekaera asebono kurubiria matanga anyagusira aseboigo baburirie bagenderete kuburia onde bwensi ubwato gwanchoko mo kwa maene abasirerio bamwagakire nonyane nyumba unatukumanyirwa n'umurikito Polycarp Okara ngwikaga igase kinyoreki gakya matongo kigotokemenye wadiga ya Bukere bunge ya North Mugirango asinga ya mugambi nyabongoye asoko namo nabanenje kurasoro gongoriga bagendere tamo numurubiri bokora isye nyumba nagigango bwatekanamo namakweli ayanyara kabagakoiro mu rugyo jaride nyabongo ya Sireta Divina oyo bone mirubiri yagendrete iri atkunyara kabagakoenwa enkeje iganigire no botako nene ubu barere njira batemere kurwali omuswato yobo Divina wika okolire nibo kolende umwele je niganyara ko bwagosira na gotige bile nase enyagitali kyagera mu cyoyo uri nsebubi akya soma yo bugwancha angelia no umugabana acyarigire ryo mu cyoyo uri bunse no kuri mumboya eto chandegete mwana ominto nyagosira obero kurwali myaka ene obere nyagitali ya naruko mpaka kororo mitinye 3 unabona ntite kwa transfer cha nyamira ukolire mitinye bere kuchikwa erandoche unachite usire Jumamosi kuligeria barayi bali babwatoko gani ukuyasenge nje pingere nyamira igere nene ntorochi usento nyale atukana amono bokonyi bwaye Michael Baga oyo umanyakante buneki aba bakora sinsemechiga oyo oli umwana siasa nigaba bwatokiro bokonyi bwa mabati emetera wego nendagira unenjire ya moyo kubasira chingaki bagende tamo nemero biliga yo kunyara ko bakurubiria matanga anyagusira bone nake tuisimi gatebo bokongumbura otegera ande sana kironi bokongumbura natale na kito chako konya na bagante bi nyomba teyo ori usaga sirete tauni akale bono mete ndokora tumututa tuzabete nyomba nenje narana na ngokora ne yagi singoika ale tira matwa mabati emete nefu na ale tiri gachi kwa gacha nyomba kwanza ene nimete ndagira teyo nacha ne chibando ne chinyeni nagokire goko goko nene gutaikwera naende narorire na mutokonya mutorusise monkonyera abachikura abana ndiyo munasonse nyina bo nigo yamategagera niringambi munasibe go yagenda ko bage kubulia barayibande gwesokya nenjire ya moyo gokonya amatega kubwatakana mono bokongo bonge obuborase enkeyiga ningana boigo Michael Baga enyarekoba gagusingirira asaganire abarayi wesona nigati elego konya abanga bunawe gakurwa sebinyoroime gakiyo mochiyo moise koligereria buri mumboyo kende nkeyo abantu baro mochiyo bachandegete mbabwati nyone sibakweka chingeni mbabwati kende gionsi gaki mwato rusirinse wakire mbiyamo no mono yere gwetani nyende gaki abantu bakibamente ikyagero cyo mwana oyo abana bambaro bakinire to botako bana naende kwarenga gokinga kyotare mina arenge moyo yo barenga bachande kumono kokitwagwa kirimbi nyamo na gwasigo tukura abarayi bali banste bari sky imete ntwa kira barayi abange chisimi familia yake tabarayi chisimi kindly moche pakagaiga and give something the family esteriere erinse pi ginko reporter gataseni kya wanjete kya gatembe kurega sekenyori kya matongo wadi ya Bukere me yebunga ya North Mugirango county ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara